Bon, déjà, je vous souhaite une bonne année, et ce, même si vous ne regardez pas la vidéo en début d'année. Et vous le voyez sûrement venir, c'est le mot année dans les langues slaves qui va une fois de plus nous intéresser dans cette vidéo. Je dis une fois de plus car nous avons déjà traité de la racine god, qui nous a donné le mot pour année dans plusieurs langues slaves. Nous la laisserons de côté au profit de deux autres racines utilisées pour le mot année. Il y a déjà celle que l'on retrouve dans le mot proto-slave roke, qui porte ici le sens de temps. Mais pas n'importe quel temps, nous y reviendrons. Il y a ensuite celle du mot proto-slave lieto, qui veut dire l'été. Le mot proto-slave roke est dérivé du verbe rekti, qui veut dire dire, et il s'agit du temps que l'on a fixé en parlant, le délai, le terme de quelque chose. C'est toujours dans ce sens qu'on retrouve ce mot dans les langues slaves du Sud. Notons qu'en bulgare, ce mot n'existe pas sans le préfixe se, et c'est avec ce même préfixe que l'on retrouve ce mot sous ce sens en russe et en biélorusse. Cela vaut aussi en ukrainien, mais il faut ajouter un te qui n'a ici aucune valeur étymologique. Sans préfixe, en russe et en biélorusse, on retrouve pour le mot rok l'idée de temps arrivé à son terme, dans un sens plus proche de celui de destin, mais un destin lourd de celui qui nous mène à notre perte. Et c'est en ukrainien, en ruthène, en polonais, en cachoub, en tchèque et en slovaque que l'on retrouve ce mot dans le sens année. En polonais et en cachoub, cela ne vaut que pour le singulier, nous reviendrons sur ce point plus tard dans la vidéo. D'autres mots préfixés existent sur la base de cette racine. Il serait trop long d'en parler en détail, mais nous pouvons au moins citer le mot prorok, qui veut dire prophète, et dans lequel on retrouve la notion de temps annoncé. Et si vous avez en tête d'autres mots préfixés créés sur la base de cette racine, n'hésitez pas à les donner en commentaire. La deuxième racine qui nous intéresse ici est celle du mot proto-slave pour été, lieto. On retrouve cette racine dans le sens d'été dans toutes les langues slaves. Elle est principalement utilisée pour le mot année en slovène, en bas-sorabe et en haut-sorabe. Notez que l'usage de la même racine pour le mot été et année dans ces langues n'empêche pas que les deux mots diffèrent. Dans le mot pour été, on a une version amollie du te, et le slovène utilise en plus un préfixe. En cela, le mot slovène nous rappelle d'ailleurs le mot pour printemps des autres langues slaves du Sud. En polonais et en cachoub, cette racine est également utilisée pour le mot année, mais au pluriel uniquement. Dans ces deux langues, la racine du mot année sera donc différente au singulier et au pluriel. On parle de supplétion. La supplétion existe aussi en russe et en tchèque pour le mot année, mais principalement dans les contextes où la quantité d'années est précisée et est supérieure ou égale à 5. Ce sont les contextes où l'usage des numéros demande un génitif pluriel. Il est intéressant de préciser que cette racine, lorsqu'elle est inclue dans des mots composés, est souvent utilisée sous le sens d'année, et ce, même dans les langues slaves qui utilisent une autre racine pour le mot année. Je n'analyserai ici qu'un seul exemple, mais il y en a potentiellement de nombreux autres, n'hésitez pas à utiliser les commentaires pour les donner. Là où en ukrainien le mot pour année est rik et le mot pour été est lieto, on retrouve des mots composés comme cet adjectif, dans lequel la première partie est barato, qui veut dire beaucoup. On parle donc d'une personne qui a beaucoup d'années, qui est de grand âge. Bien sûr, le glissement de sens de été à année n'est pas compliqué à comprendre, dans la mesure où compter les années ou les étés qu'une personne a vécu revient globalement au même. Cette vidéo a été créée avec la participation active des membres de la communauté Discord que je remercie beaucoup. Merci aussi à ceux qui me soutiennent sur Patreon et sur Ko-fi. Si vous voulez les rejoindre, toutes les informations sont en description. Si vous voulez en apprendre plus sur la racine god, qui a donné le mot année en russe, en biélorusse, en croate, en serbe, en macédonien et en bulgare, c'est par ici. À moins que vous ne vouliez en apprendre plus sur un autre mot qui utilise la racine rok, le mot otrok. Et sur ce, je vous redis bonne année et à bientôt.